1, 2, 3 Chi c'è Romeo? Dove sei? Non ti vedo Ecco, mio amore mio Oh, mio padre ti bella e ti amassa Non mi importa, ti amo troppo Ecco, di ori per mostrati qua Oh, mio amore mio Miss, come on, I'm recording this Wow, she's gonna get right in the middle Oh, mio amore mio How's she gonna get right in the middle? Nooo Si so聴i Oh, mio amore mio No puedo machar ni ahora Allora No puedo machar ahora viene mi padre, buonanotte Machucarlo Ok, mediante Ma lo conozco, mani, buonanotte Grazie.